Президент Владимир Путин журналистерге пресс-конференция кемигер итнерде. Дороболорун хегисахасер информационна бири агасаңарча астаата хардын көрөгө студия Алексей Зименов лелибин магна кылгасык сүрүн сонтан. Югаска кубулуй бута Россия президентин Владимир Путин пресс-конференцияда сагаланна. Өлөнөрү хүмтура тармоста тутутун Сбербан үбүлүгө. Эмекен улугугар оптика балаконна сибеге холбатлар. Тэхайсатын продукциятын жарбанкатта саңа жылга дери кас күн аксын болу. Бүтүн Россия чемпиону, бүгүн Россия чемпиондорун үрүлөп быгымайга сестетилер. Өлөнөр хүтөртөр мосто тутутун Сбербан үбүлөгө ол курдук бан 5 миллиард солковый кредит бүтүнөн 10 жылга берилген. Үбүлөгөн быйыл аксын нийга бастыгы камсагына болу проект правительствонун кытта Ростехгосскорпорация олуну үйгө түрсибет конституционный сүбөлөн бүтүнөн олокко кирер. Онтон кредитне сүбөлөн түрсиз Сбербан председателе Герман Грефонна, Эльдархан Айсен Николаев, Ростех генеральный директор Сергей Чемизов, итенна вице-бетин председателе Игорь Снегуров кыттылах болана. Антон Обсай Мостату Тутун юбилейхіне ауын 3 миллиард солковай гатэнгенен турар. Бұтуынан виз кампания игітнерер. На самом деле мы знаем хорошо компанию, они большие работяги. И все проекты, которые, за которые они брались, они исполняют срок и качество. Это, я уважаю людей, которые трудятся. Я тоже стараюсь, если мы за что-то беремся, делать на самом высоком уровне качества. И обычно мы не беремся за какие-то проигрышные проекты. Если мы взялись, мы обязательно сделаем его. Я думаю, что мы обязательно поможем вот с решением сейчас всех формальностей. Но для вас это, конечно, я скажу, для меня это огромный праздник. Для Якутии, я думаю, это праздник на самом деле. Икки час анара түгөр Үгөскө кобулуй бута Россия президентин Владимир Путин пресс-конференцияда сагаланна. Сахасериттен бутерэнгэ ясия, сахасере хагыгытта онна бейге Якутия хүрбөтөт канал бут кыттынылар. Сурналистер Владивостокка бар анал студияга мустулар барта пресс-конференцияга 770 сурналист кыттынылар. Онтон Угулин регионнарыттан ан бастыгы итини бир делахбит Магадантан сылжар Людмила Шербакова берде, кене аханэрэ сылы президент кайда сыналырын ыйытта. Манехадойду ага бахалга үчүгэ онна ону серге мөкү өрүттеремие баалар ден коруйдада. Ну, во-первых, я сейчас цифрами это постараюсь подкрепить. При всем огромном количестве проблем, с которыми мы столкнулись, а проблем моря, мы, безусловно, мы будем сегодня говорить об этом, мы ради этого и собрались, проблем моря, и все-таки море – это океан, он везде, по всему миру расплескался. Но можно с уверенностью сказать, что мы встретились с этими, встретили эти проблемы достойно. И отчасти даже, может быть, лучше, чем в других странах мира, которые по праву гордятся и устойчивостью своей экономики, и развитием своих социальных служб и систем здравоохранения. Но смотрите, значит, я воспользуюсь подсказками, я не хочу утыкаться в цифры, потому что это всегда скучно, тоску наводит. Тем не менее, что у нас получилось? У нас на данный момент времени падение производства, падение ВВП 3,6%, ну, на данный момент. Это меньше, чем практически во всех ведущих странах Европы, Евросоюза. Меньше, чем в Соединенных Штатах Америки. В некоторых странах Евросоюза падение ВВП где-то под 9%, как в Великобритании, по-моему, на сегодняшний день. Владимир Путин коронавирус утара үлага тырылыбыт үбіләгіні сорока регионларға сетет ебетаған қаянда бұғарсын ден мәктетілін берді. Көрілібі де үбіл қартшы әмет ому ұлыйға онына медицин өлеттергер әбі төлі бір бұғытынан ананар. Маныға қол кейін волонтера арыт регионларға білген дағаны ұрықтар бәйлерін қарманырыттан әмтеніне ағылар ден ұйытта. Президент Бобапуру қаятар дағаны бұғарсын ден әтті. Мы действительно 10 миллиардов дали в регионы на то, чтобы оперативно реагировать на те
вопросы, которые еще не решены и которые связаны с закупкой СИЗОВ, там, с средств индивидуальной защиты, подготовкой лечебных заведений, учреждений для борьбы с ковидом. И 5 миллиардов, даже чуть больше, выделили на то, чтобы бесплатно давать лекарственные препараты людям, которые лечатся на дому. Порядок получения лекарств должен быть такой. Это обращение в поликлинику. В поликлинике должен быть подтвержден диагноз соответствующий и выданы необходимые лекарственные препараты. Онтон социальный солталақ асқы өлгі сығына тақсытын Владимир Путин чақчетін нек түген тақсы бұдын білінне. Правительство бұманы ұхаппаққа тұта бұхарықта ғаты ден біледі әті. Отчатығар ұрына кірді білінден сығына үрдәхіні тоқтуқта әтібетінден тоғылады. Бәлдетір арасы үйінігі бұйыл әме рекордолықта бұдын үрдіне маннық сығына қалбаңнағына орына соғын. Оның правительство бүкінлерге түрген бұхарыны ұлықтуға денетті. За последние 6 лет у нас рекордный урожай. И в этом году он будет 131 миллион тонн, а может быть даже и 134, там побольше, может быть, будет. Может быть, до этого дойдет. А хлеб растет в цене. Макароны в цене растут. Это что такое-то? С какой стати? Это первое. Второе – сахар. Мне когда-то говорили, надо прикрутить нам тростниковый сахар. Надо поддержать своих производителей. Мы разными способами это сделали. Но не для того, чтобы создавать дефицит на внутреннем рынке. Ведь министр мне что сказал? Для внутреннего потребления достаточно. И в то же время, как это достаточно, если на 75% рост цен произошел? Или по подсолнечному маслу на 17%. Что, у нас семечки нет? Достаточно тоже. Вот это, а почему происходит? Потому что на мировых рынках выросла цена, значит, и на внешний рынок пошло больше значительно, и начали внутренние цены подтаскивать к общемировым, что совершенно недопустимо. И именно поэтому у нас такой разговор, такой и жесткий и был. Правительство отреагировало. Стимул программа көмітінен жүгіскайға, Нерунгірігі, онна Ленскайға, социальны объекттері, онна олорон жерлері тұтуынан, Елдархан Айсен Николай дойды тұтуға, онна коммунальны хайыстываға министерін Ирек Файзулин кітті көрсен жүллесті. Стимул программа сударсынына, онна олорон жерлері, оғуянларын, осколалары, транспар, онна инженерлі инфраструктураны тұтуға кіғ береден Елдархан әтті. Етін таңынан көрсігі қора тұтуға соқуының тұлла, етенінен сақа сәрін әтейтін министер әйтті, түмікке бір кәлім системе лоқтан бұд әбіттен білетәді. Аспыт сұққаға сақа сәрігер 203 кейі коронавирус көрсі тұлынна, мантан бағайыр өтті боларын күрдік жоқ ұсқайға білетінне тоғуын түйет. Улыстарылар боллаға 13 кейі алданға, Мәңхаласқан ерінгерігі 11-ді, Ленскайге, Мерінеге 9-ту, Кебәйге 7-ті, Аммаға бүлігі 6-талы түген білетінне. Жаңы ғорына оны ұз алдан ұрайынларға 5-ті, үйе бүлігі жігәңі томпоға 3-ті, Мантаған кәкке ұлыстарға 1-ді, 2-лі кейі үрейді. Суқасыда 3-ті жәнтан тақса лабораторына жінші оңғылынна. Жарқта бұлы кенін инспектордары бұйыл үлеті соқпын ден сымайлан басобе әлісіл дебіт 300 ағыз кейіне бұхардылар. Опсай құрымне 3 миллион 300 тігін чағаттан әспет маңдық бұғыланлар сылын ақсын тақсалар. Ол күрдік бұлырын инспектордар 204-дон кейіне бұхар бұттыра. Онтан саңа тақсыз бұттүгенлері прокуратураға ұтардылар. Бұ маңда сөпті ақмерелер олықтан оннор өз көтін үлбіт көмі қарсыларын төнінер бәтақтарына сұтынғы ирдіяқтары. Бұйыл электронный сервиске көспеппет, бәрті бұл қамсығының себәстен, аңа работы бар сейден сайт үліға келбеті, онына госуслуға сайтын сетеменнің бейхеқа білігін жонлар ұчок көтіралар, өскөдің ұрық көсілдарға бәлір атақтарының кәден жарықтағы болу кенер ұчок көтіру болақтырын білігін бар электронный. Ол төмегер бәлірі информацияларын бұл жарықтағы болу кен ертерерді бәттір, олық қолы бұл неге кетекілден бір регистрация ұчок көтір, ұчок бүйлілі әбәттерін, әбәттер өрәметтерін бігер кетер болықтырын білген барты электронна. Төбейінгі күн төмігінен бігі прокуратураны көттейдіне федеральны хақуын ерді білген бұғытынан тәңгіл өлігі жабыт. Бұл 300 сағыз гражданин данайдарын информацияларын бартын прокуратураға бербетпет. Онына бүгінгі күн төмігінен хорықчанлар уже 1 миллион 600 сумалақ пособияны төндірділер.
Эмиканулугар оптиковолоконны себе холбатлар үрүлэх тарахны видео себеснинг правительство председателин солбиатчи Сергей Мясников онна инновация цифровой сайды онна коммуникативной технологии министре Анатолий Семенов кыттылак болла. Этин таһанан муамма үйэ калмалуустаргар үйэннен утагатар дартуунан сөбүлэн баттастылар. Сантабын эмиканга түргэн интернеты импульс ден кампания бэйтин цотугар инвестиция бүгүтнен үбүлэн олоко килдерде. Опсы эхеттун 9 километр усталах сетим урлунна, онын улус иккене хелеген олохтоқтора бүйінгеттен 101 түрген интернетке қолбанылар. Бүйнена оптика отаға жүкузгай усынера Магадан атынана Харқалыма федеральна сол устын барара, өсе хил өймекі өңі 4G мобилінай сетим керектақ. Бүйге бұл мантан салғы өсе барасырлақ бұл толкүрдің әме чағанай инвестор қачытын туғанамыд. Мома уонна үйе қалыма улустарыгар оптологоны линейні тардарға сөбілен түйерістебет. Ити үлі үкі дегенше үбі үшке хылға түміктен еға. Конечно, үйе қотығы ұдар улустар инфраструктурата тигер солы ие үрдәғы ұстық. Оңынан баран бігеге ити үліні түміктенмет, жану чағаны секторы, социальны объекторы, интернет сөйәске қолбамыд, жан олығын қачырытын тұпсарықтақ бұд. Сага республикадан бахару тарохсор сударстанын сулуспата хэтэнне үйхүр балтан күнітан сын үйхүр бәбес күнігер дейрі бүтін республика үрдінен сылын ақсын бахару тары тұғыламын жерліше дейін хелейняға сәрәті өйдөті үйлетін ұтар. Бұ сәтітіне мәңханлы сұлығын бір ұлған хелейгер маяға олары жерлері көрі үйне хелейнен күтірі сәрәті өйдөті үйлеті ұтылар. Бұ күрдің бағарнай час полиция, олықтоқ, жағылта, прокуратура лөхеттері қамығы етерген, Уопсайы маяға түхінші 500-тен тақса жағынай Уопсай олырор дейлері керген бір-бір кілайдылар. Олықтоқ тұрғы бағартан сәрәті өйдөті үләтін ұталлар. Қалғыра бейі ванық желегі ерім арау бастағын тұран проводкаға электрошиті ойынғы внимание бұтын ұрабыт әрзеткаларға, тұқтарға, онында желегі қалғыра сауатау қалғыра қалартаватына рейнсустарын анды қайуыд білгендер әбет. Онында сұвай временна проводканы, әрзетканы ең бартын во время олартан ектірінады. Онында электроприборды рейн тоғаналдыры өте электрическі резеккалары үйін қаяған Новорус қаламаттың күрдікіна сәрет үйлеті бар. Мәне қаңылыс прокуратуратын үлігіттері бағары сәреті соқын сырдатытын үлігіттігі әме күтті ғабыд. Сүрінен қамығыялар сөпті ақтүк жаханан үлілерін толары оңыролларын қонтуролыр үліні ұтабыд. Мәне қаңылыс ұлғығар 2019 сыл түмігінен 6-19 бағар тақсыбыт әбіт болағына бұ сыл сағылан ұйғаттан опсая 6-14 бағар білейтенмет. Қамыйоқ ехін 2 кеге суырмасы оланна. Основным причинами является нарушение требований пожарной безопасности при эксплуатации печи, отопительной печи, электронагревательных приборов, также аварийных режимов электрооборудования. Анализ показывает, что на территории района большинство случаев пожара возникает в жилом секторе. Маны Сергей Саңаджыл Чугахан гирляндалары тенне салюттары сөптеоқтүк туғанарға нехеленняға өйдөтүйләте әме барар. Бұ пиротехнической изделияларғытын көрөңгіт сертифицированы мағынтын, олады специализированы мағынтын ыларғытығар сертификат тақ болуқтақ, антықығытын әме көрөңгіт тақыт. Бұ күрдік бағартын сәріқтәк болғымдылық болуға бағарны час үләхеттері олықтоқтыру ыңыраллар. Гүлнара Мосова, Сақа телевидениеті, Мәне Қаңылас. Амма нәхелегін бұчоттан олықтауға түрден сыл оғы етедегер әңкелі соғылы әбет бетерән педагог оғы сүреячісті Дария Василева Амма дайыз. Икітін чоңғатта сәтті ұңғатта лаға тұту қампанияттығыр албынатан күн бүйінгі дере ипотеке еңін түрлі үсілдер. Маны ғаммалуғын жағылтатта депутаттарын себеті бұқы қалғаны өйен Дария Егоровнаға бүкіхін саңа жені тұттардылар. Бағасына сырдық санатынан салайтаран Амма нехелегін бачуатта қолықтауғы Сақа Республикатын өрәқті әхенін тұйгына, Дария Егоровна Васильева 2017 сыллаққа саңа жені тұттаран, күрджір саспар бір бачы аларуам дейін саналаға. Оларын Дария Егоровна бұра санатын албын жан туғананнары, қарчытын ұлан барана жетін тұтанын бербетіқтір. Оғы Сақа Гран Строй дейін Сақалар үйінлер, бәйелер, бәйелер, еттеліктерін боламын. Үйерді маға екендер болан өсе, бүйе неғаде түгілгәмелі әден ұрдан берек біттеділер. О, үйті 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 мен бұныз бір бағынан теріс ипотекаға келдерділер, оғатынан тұтуға дейін ұлақтыра дегендер. Маныға Дария Егоровна ұрықын күндерігер дөйдетін жана ұлуыз жағылтата депутаттарын сәбеті, күйіскеме боланлары бұйыл сайын саңа жиені тұттардылар.
Олрджете бартылу эргерен, самнылан, ол ханга джетутулу ден нахарен нагаде. Антон ипотека хачатын бартын тілі хыджыркүмін. Саңа алты-далталақ джиені Станислав Терентьев салаячыла қарысқал туту бірігәдеті тутан тахар бұд. Джиені анығы сип панелінің ағаяқ кемегер жәндеп біттер. Атырджақын 19-тан сағалан барын бейне желет ұпыппыт. Анығы технологияның сип панелінің ұзбек кеттінен ұзбулақ, оны өлейін білі әтергіл ғылаға тахар бақ болын жеті ічігес. Биылғы саңа жылы Дария Горамна саңа жетігер күрсі өрі білемненер. Кені көмілеспіт бар жануғары барға мақталтылларын тердер. Бәбір жүптәқ кәмейдәқ саңа жиға кейден. Үйрін көден тұрапын. Даны ұрқатан, ұраттақпын бұмияға сөзі көмі өйбіл ұңғылын мен олық барға мақталпын. Дария Горамна төрденші сыл оғы ететігер үлелән ұлыспұт бір кен тұттар бәтерән педагогынан білдер. Білігін кені түйеді бачоттақ сынелан ғолардар айар тұттар жағырынаны бар жанын сөқтірені тойынан көмілі көхоқтарын ғорор, оғыларған Аллах айымнелары айар сұруяр. Лия Яковлева, Михаил Имшана, филиал үккен сағателі бейдіне амма. Усалдан улгун Василий Николаевич Мигалкин атынан чаран орто школатыгар быйыл 5 саңа учитал келен эдер улеттер состав тараханата. Онын быйыл коллектив бир сүвенден сотуртағатар эдер улеттер түмсүйлерин теринен улелерин сағалатылар. Билен туран түмсүй көміскелля барулаға кыйгас хотугас туста хуля тахарылағы боларгар төхі күхінен болуға. Василий Мегалкин атынан чаран арта сколатын эдер учуталлара сарсырды үлелергер ары ерді кәленнер, әте қаны чәбдегіддер қамсанылырын оралларын ұмныбаттар. Білін тұрманның сарсырдаңы түмсі үкін ұстата сәргеғ әрчімне асылжарға кынаттыр. Неделеға кетә чәбдегіддер қамсанылыры оңырабыт, осколабыз салатығар, сороғыз ұмненге болар. Учуталлар біз спортивна салаттан аны кластарынан тұста құләлергер тетейелдер. Бүкіндерге салған температурата 5 градуска дері түспітінен оғылар жәлеріттен дистанционна неманын өрінелдер. Чаран орта сколатыгар быйыл тауға наға соғы өрінер, түрді наға сөлеттен сүрбес сәттетті педагогическай састап. Кенеке кәңмі коллективка әдер ұшыталар кәлейлері үксі әбет. Ол күрдік быйыл биология, химия, нұча тылын, сақа тылын алын класс ұшыталары кәләнінер, 35-сергер дері саастақ әдер ұшыталар ақсанра сүрбе төйікке дейді. Онын әдер ұшыталар түмсі өтерінен бір ұлақан сомаға күйіз болулар. Жеға уаққаме бапырыстақ үлхеттер бітігер, бұ аренда бапырығығар ең бардығар сүйрен көтен көмілі әбет. Онытан профсоюз пыт үлетін, мен бәйім білетен әтеметі бұл осының коллективі түмерге осколары егер бұл баққа осколатас мероприятиялары егер ме олығын сүйрелді көтілдер үлігәлілер. Әйір сақа сергер Иделя Союз қамсағына сағыламыта сүйіз сұламынан сібәстен бұйылғы өр асылығыр сыл бастың маңнайгі сүйіғ Иделя Союзын тәліктеті ден күрек білдерілуді. Оның әдері шуталылар үлелері әрчімді ақтық барар. Сыллағы бұламыт ұттан кейін, бі бұл бастығы тұрлақан үлебет ұттан бұл бігі пандемиянан сібәстен түріпіттері үйінің Бұ күрдік әдер жан сайдығыны түстен нәхелі кәнчәрі жатын білейге сірден үлелі қамсы ұлар оларын кен тұтта кепсей біт. Олғы Шыбілова Владимир Капырын Саха телевизионеті ұғысалдан. Саха сірін 5 қағайшты өтігер қотон тұтығыр орыс көтті өттіптерін үлбе 5 бірігінің толу еқтіра. Федеральный конкурсқа 6 қағайсы келбетіттен бейін талылар. Сейлі келерсіз жатқа. Хорғыр мостақтар ойбанға ұлу оқсауат қотон дегі жүк жүргелдер. Чинекі фермері Симеон Николаев Рубку совхоз сағаттан қалбыт қайыстваны элитігер ұлан біліңгеті күстік әтенгем. Балатшы үйтігін соруқтарын көғар бұттар. Сүйеді бөте оқсая сүйіс ағыс бар. Алтыған өнер, алтыған еккейінді. Батчалағы әлбәқ туыры мостағы иітерге қағайыстыва аңардыс бейтін күғынан қотон тұттыра дебегіз кілілі бат. Арай субсидияға тегістеғіне нұшығатын ұрыс көтін үгіс әттін сабынар. Федеральный Тосқолғы Республика бөден қағайыстывалыра бәйіс сылын күтталылар. Сүймердейін талы кәкке бірабылалақ. Қотон бір егін бір-беркелілер, етеніне қағайыстыва қаятарда сүй-сүйлбе ұғанар ұнақтақ болуқтақ. Бесылы егер беге хүлбағыз қағайсты овыт, хүлбағыз қағайсты овы бұ программа күттін үбі қатшын алды. 300 бүйін татақсан мүлген үбі қатшы бұ федеральный программандан келді, үсен артығынша хүй-хүй төбеті
турар, хотондору тутулунулар деханада. Бүгүндөргө федеральный күрүү түмүгө билден республикага 4.9 миллион тырлынан. Буйып карчы сүмердээне аспыт 5 кайыстывага үлдерилден хотон тутуудугар төлөөбүт суммаларын сүрбө 5 бригынын толунар болулар. Үбүнөн өбүлүү сунтартын кирестеяк намтан серге ленскейтен артык кооперативтара ылыктырам. Ону серге аммага кескил онна болугур кайыстывалыргар тирех болууга. Бу возмещение вытылары 6 миллион, онтон колугур 13 миллионе бу федеральна катчы, онна ата булан республиканцы катчы бур. Онна ата бейбет өтүүттен Улустан бу хотон тутууларга 2 миллион көрөн келди бир колобо тутуулар кайыстылып бидер. Сүз сүрбө местелер кен кон хотон туттаран кескиндер үлөлөрө тедимир бит. Илилетин техника аппарат сол бир. Итинден тептен аны 2 сулахан хотону турумнуулар. Бир егин кумаага түһөрөн тутаачы телилдени кытта кепсеп биттер. Эл мартыга борбу болуктак. Оно подрядчыгын билин уже Таганжил кентен батайхата материалы, эмер кужым аподрядчик пылили хамал стутуген, оу, эмер кенеттен бәдін стутуыр хайыр пака, онна эгел эмер бәдімшіне кесікті апамин барды. Ингемтелек бей үйтін этинделеті қайда қайыстыва жылуғар суалам, олгин 2-інші сүрбет өтсілгедері республикаға бейін механизацияла қотон тұтулуқтақ ден бұланынар. Екатерина Мосова, Иван Яковлев, Илья Лыткин, Амма Чекускай. Жекускай гата жағы еттен сағалан өрбіл күнне ағатты қайыстығын продукциятын жарбанката ұйтылылар. Терәйін бәр сатыру саңа жылғы дейді тегін бұспаққа күн асын болуға. Элизавета Васильева сүрлета. Чурапчы амма таатты өң сергер төлөйен улааппыт убаха, ынах эте, арыыта, котолуустартын күн багаат еллен келбит күнді балык. Бу уанны даатын сибейхей ахы өлі, Жукускай Курат Кирап адлын улыса, 12 номерді алжетін аттыгар сарсыңаттан, олы бетер ақсынне уанақсыз күніттен сағланар, тығы айстыбатын продукциятын жарбан катыгар удамыр сынаға атылығыққа сөп болуға. Терәйін кейін қораққы бұйыл көңіттен өрібіл күн ақсыныдылар. Ол тұқары үгіз асуел қамағадық барды. Ол егер өлі өнтен келбіт таба әте, онына сақа ұнаға тәрілттесі өтін әте аң бастығытын атыланна. Өрібілілерге талбыт әппітін, балықпытын ұлан барабыт, онына әтергілі таптабыт ұлығын әтін ұлағын сырайам сайырға, қандығын таларға, наға үчігей, онына Жарбанканы якутские продукты ден ТХПК тыға айстыбатын министерствадын кытта илен сағаланыдар. Тәрілте республика үгіз ұлығын кытта ұтса өлілер. Тәрәйінне өрөбөл ақсын сүрбе 5 отутчы кытта атчы ахын өлін ағылан әргенер. Онын ТХПК салтыда тоттар тымныға табыгастақ болуын ден сүрбетчі ичігес павильонлары тұттары сылжар. Бұл павильонлар білген тұтылан, ағай күннен тұтылан біттілер дағыны. Ағай жылға дере жармалқалар бұл күн ақсын барықтары. Хасырда 10 частын кеге 5-ке дере. Эндикитен терияйчилер бұл куарат қабайыр қабар тотугар анал фудкорты терияр бағасына алақтар. Отчытугар олықты оңыран тахарачылар бәдірі лаппарынан соғырынғы дойдуға күрдік әти балығы жонулы хейтінен тута бұхаран көндігір кақтан оқтыра. Елизавета Василева, Семен Семенов, Сахателевенте, Чекускай. Бүгінгі пресс-конференцияға боксаға Россия төрттігілақ чемпиона Василий Горов, тренерім Артур Пахомов әтейтін барытын өйдебін, бұл сетігі мияқа әнекі құрақтар бір бастығы олық болдың ден әтті. Чемпионат қанын әкенекі етін тренерін сұрдық кәрегі қаран абыта Мантан Салғы Василий үгіз бордар нұруттар кәрділарына турниндар көтелдер. Ол түмігінен бәсі егер Парижка Олимпиада Путевка әйін ұйтылар квалификационны турнирге кем барар білдеған. Өсі бір Россия чемпионатын триумфатора Сүйрік Сардана Трофимова бұсыл бүтіте Кисловодской ғауынна Киргизия жарыққа барыға. Правительства атыттан спортсменнерге 200-тінші бокса ғауынна Чапчыке Атлетика Федерация атыттан 500-тінші суммала сертификаттары тұптадылар. Тұс тренердері мен білетінділер, правительстер бірсіздәтені сол бейтші Сергей Месиков спортсменнерге өйбіл барден әтті. Бүгінгі соның мүтетіндік салғы бейкан албытығар олық ден олық сериалы көрігітер ұңырабын. Чеген салдың көрсіқ қадері.